I didn't even fix it. De una veo sand y cuando eché el clear le eché un poquito de más aquí y ya, güey. Sí, pero más, sí. Pero aquí no le tocó para nada. Más lo único que te iba a decir, ¿te acuerdas how this is carapeló? Sí, güey. Ahí pues it looks good. Sí. When you clean it or you wash it, I just noticed it when I was painting it, this little rubber boy, it bends. So make sure like you don't like, because if you probably push that, you might crack your paint. Sí, porque es como gomita. ¿Sí Sí, me entiendes cómo, no? Sí, te entiendo. Pero te digo, all this, digo, the cap, todo, te puedes hacer todo es lo mismo. Mira, watch it, principal. I would, but I mean, I'm pretty sure you've seen it. Color match these, güey. Las esas. This, even if you want like that. Digo, I think this looks fine black. Sí. Pero digo, como es plástico, ¿sí sabes cómo? Do that little time cause, pero digo, it worked out good because honestly, it's kind of slow at work, so cuando salía temprano, güey, aquí, that's what I was doing. No, está toda madre, güey. Pero digo, the thing that helped me out was too, that hood that I painted, lo que te iba a decir, ¿sí me entiendes cómo? Entonces, ayuda. Porque si te pones a pensar, pues por frente, güey, no chingues. O sea, todo el frente, güey. Fender, the whole fucking front clip, right? Es lo que te estoy diciendo. It sounds like a lot of money when people say that shit, but you literally pay like the whole truck. Casi pinté casi like the whole front end because I did the mirrors and like if you put all the paint, o sea, casi cuánto pintó todo el pinche frente. No, sí. Yeah, I knew when you gave me that price, way, I was like, no, pues that's his price, way. I knew for a fact that's a lot of fucking shit he has to paint. Digo, take it somewhere else, but like I said, all that little shit, bro, like a lot of people don't paint over foam or plastic. Sí, it's just, es maña, güey, it's just con el tiempo, güey. Digo, la neta, un espejo así, la neta es el primero que ha pintado todo así. Sí. Un día pinté uno, pero it was like those older Silverados like those, but you can't take them apart. Este estaba un poco más pelado, según estaba más pelada, pero usaste más material, pero como desarmé todo, güey. Sí, o sea, todo está bien machín. Esa madre lo pintas todo así, a veces como que se descarapela, depende si lo cierras y lo abres. Este güey si lo cierras y lo abres, no todo, because when I cleaned that shit, everything was apart. ¿Sí me entiendes cómo? Todo estaba desarmado. Digo, this is 1, 2, 3, 4, son 4 pieces, güey. ¿Sí me entiendes cómo? Pon un pinche espejo, güey. O sea, pon un espejo. A lot of fucking se ve chido así. I think it looks fine like that, güey. It looks badass, way, yeah. I wanted to try something different porque you know, everybody gets just the cap, güey. Like, I'm gonna try to paint it all, a ver cómo se mira. No, sí se mira mamalón, güey. It looks nice like that, or maybe la nomás, o sea, pues ya lo pintamos en pedo. Maybe what you could probably do is also, maybe if you wanted to, just buy this little chrome. Como los Escalades. Sí, güey. ¿Sí sabes, like the older Escalades, bro? Pero así se ve bien, o sea, por mientras, maybe like más adelante, que empiezas pues, you know, like little chips and shit, because there's unos mirrors. ¿Sí me entiendes cómo? With the rims y todo ese pedo. O sea, like, it wouldn't look bad, it would look something nice. Yeah, porque that's the only reason why I went with the chrome, porque pues ya, the chrome resalta más un pinche pintura. Like the belt molding, pues digo, no creo esa madre, pero ya cuando lo pongas a ver chingón, I think it's gonna look nice. Digo, la neta, antes miraba like the regular truck, así como like, with the Sierra, that's the thing I don't like about the fucking flares, que vienen así como like opaca. Sí. Pero ya pintándolas, I think that's the only thing I'm ordering, it's just that, fucking molding and chrome toe hooks nomás. I like this better, güey. Tienes que cover que cubre. O tú sabrás, o sea, sí. Ordenar el toe hook, I just gotta take this off. Pero tío, a mí también se me vería chido, pero también así se ve chido. Sí, a ver qué más adelante, a lo mejor de repente. Oye, Alex, ahorita, ¿puedo dar para atrás? Y eso que te lo iba a traer, güey. I was gonna tell you maybe next year para traerte otra vez para que me la pintes otro color, pero la neta, güey. ¿Para qué le mueves? Ese color está chido. I think this color, guy. Con el pinche color match, güey, frente cromado, güey, ya. Digo, está chido ese color, bro. I don't know what color that shit is. Verde, azul, no sé. Kind of looks así, like, it's because like, it has a lot of metallic. Por eso te dije, I might have to blend it. Al último, we painted it, I think it turned out good. Sí, güey, quedó igual, güey. Because where the sun hits it looks like really light. You know really light, yeah. In the shade it looks great. Pues la neta, like, not trying to like talk some shit, pero like, cuando está la pintura nueva, pues como está like recién pintada, como que resalta más el color. That's why te está gustando más. ¿Sí me entiendes cómo, no? Como si es ahí como en el mirror donde está pegando la luz. Sí, shit. By the grill, así como que resalta un chingo. Simón, güey. How long do you think the paint would take to cure, wait, so I can take it to get polished? Oh, to get polish and como en un mes. Ceramic coated, or what do you want to get? Yeah, I think así que me le den una pulida the rest of the parts. Unas 4 weeks. Unas 4 weeks. A month. Okay, yeah, I'll wait a month, yeah. I mean, you can like wash it on it. Sí, just light wash. No power wash, way?
Pues sí, pero no le metes tanto así la mano, No, bro. tanto, Like, no no le tanto pasa presión. nada, pero Simón, the only thing is like that cowl where that rubber is, pero Sí. igualmente, that's something custom que tú querías, Sí, digo, güey. así pues, que No, se, sí, que sí. se descarapea el cojo o algo así, pero no mames, güey, I got you, pero Hey, the rubber part, yeah, estoy diciendo desde ahorita porque it's es understandable. gomita, Sí, güey, es entiendes cómo, gomita. no? It flexes it bad, güey, Sí, it'll sí. crack the paint. Digo, así como like the flares, that shit stiff plastic, that shit's not gonna come on. Sí, güey, no. Digo, I've been doing color matches for years, and I haven't had one guy like, hey, o sea, un chip así, pero se me escapa, pero está la pinche pintura. Sí, I no, see no, people no. like, they paint that shit, but it's because you gotta prep it, and it's just like, Sí, güey, no. material que usas, tío. Sí, conozco tú las pintadas. Digo, I swear, I've been having those trucks, people been driving them bitches. Como esa la del flaco, güey, he drove that shit to Mexico para acá como 2 meses when he or 2 times when he bagged it and shit. La pintura está, o sea, it has chips and shit, pero Sí, eso güey, es pero cara. No, güey, es no normal, mames, güey. güey. Sí. Digo, así pues tú que van a sacar a dominguear, pues no pasa nada, güey. Sí, no ¿Sí le me pasa entiendes nada, cómo, sí, no? güey. No le pasa nada. Porque la neta, pues la troca no tiene dents ni nada, just those little dents, but that other one maybe was when the guy was fucking with the fender, I you know what I'm think trying so, to say, and he- because he welded it, pues que también está caro to take a part off and not scratch it, todo el mundo se aventaba, Sí, ¿sí me entiendes sí, cómo, sí, no? sí, güey, no, sí. Like, ay, un pinche rayón, pero tío, they took their time, It güey. took their time. See, well, I think they put over 100 hours into the truck. That's why, like, with colors, like this one I told you, we might have to blend the fenders. We had damage it, we fixed it, but a mí se me hace que estuvo bien to blend it, because maybe it would have been like a little tone off, and you know how la raza es mamona, like, Sí, no, güey. esa madre se ve diferente, No, sí, digo. güey. Digo, pues, if it's just a David, whatever, pues no pedo. Sí, pero no, sí. Oh, sí, con esto los fog lights también, güey, los de estos mamaditos, digo. Sí, Fog. mira. Sí, ¿no? They turned white, but they were like orange. You know, like orange or Sí, something. güey. Ajá. Un poquito más cuando la tumbes al piso, no raspe. Ujú. And then we could paint that también shiny black, para que ya tenga. Pa' que ¿Sí ya me te entiendes todo, cómo, no? sí. Porque digo, I don't know if you noticed, like on my truck también, on my kitchen, I did that. Oh, you painted it? Sí, like, just don't, you think it's normal, you don't notice it. Sí, hasta que ya, ok. Como mira, como la troca esa, sí, it's like, Oh, it's not ya that lo vi. noticeable, but Okay, when you look sí. at it, you're like, cabrón. Sí, güey, yeah, more shiny. You can tell by the shininess. Sí, sí. Pero digo, como eso, sí, I think that's pretty much all you need, because everything else is black. Sí. Yeah, just those Digo, two. ya de afuera, pues, ya, maybe like that cat, I think now I'm looking at it, Yeah, va I que se think maría so, chido I ese think cat, so, ¿o no? yeah, güey, ya, para que no salte un chingo por la pintura. Yo digo que sí, ¿no? Like, it looks badass así, pero digo, Pero yo maybe creo que like, con el cap a lo mejor sí, ¿verdad? Es que estaba skeptical, pero ya te que verlo but I dos. mean, you guys like it.